Kidalna lum cih thulu nuai-ah eite hanthotna hong pia ding siapa Reverend Doctor Pau Suan Kam, amah eite Lai Siangtho sim ni. Piancil a lian 15 a neu 1. Piancil a lian 15 a neu 1. Hih thute khit ciangin mang sungah Topa thu Abraham tungah hong tung a, Abraham tungah hong tung a, Abraham aw, lau kei in, keimah in lauhuaina panin nang ka hong hu ding a, na thaman lian mahmah ding hi, a ci hi. I simkhiat Lai Siangtho kammal mimal tan ciatin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pasian kihelna neuci om lo cih Pasian min phatna nei khawm ding hi hang. Dena hong kigen mangngilh pak, tuni tak ZICC Khakpawi ah hunpi sermon hong pia dingin ah Doctor J.M. Pau Pu hi cih tua hong sasak kik ing. Tuate dena lungdam kohna ka genna ah ZICC keynote address pen pawlpi siapipa Reverend Doctor Pau Kha Nen in ah hong neihsak hi. Ama tungah nakpi takin lungdam hang cih zong pulak nuam ing. Hih bang hun hoih, hun manpha hong pia i biak Pasian tungah nakpi takin ah lungdam ko nuam ing a. Hih pulpit tung ka din theih nading vaihawmsa ZICC makaite ahi zongin ah tuni kikhawm pawlpi mimal khat ciat tungah nakpi takin lungdam ing cih leh, tutung a giatveina ZICC thusimna nuamtak neih theih nadingin ah Zangkung khua sungah Zomite neih leitang tungah kilam biakinnpi sungah omdan, khawldan nuamtakin ah khawl theih nading, thusinna nuamtak neih theih nadingin ah phalna tawh hong pia hi. TBCY pawlpi mi mimal khat ciat hi ta leh, pawlpi upa hi ta leh, siate tungah ZICC pukpi tangin ah nakpi takin lungdam ung cih zong hong gen nuam phapha ing. Lungdam ung kong cih sim lo uh, kong gen beh theih ding uh a dang om lo a, lungdam ung ka cih uh leh a lungdam takpi hi pah ung cih hong gen nuam ing. I hun pen nai 9 pan a kipan hi in ah, 11 le a lang bang hi ta in. 11 bang a sah leh mipite lungsim pen tampi tak a pualam tung khin ahih manin ah, tuni i hun pen sawtpi tak hong gen kei ning in ah, in ah kei ngaihsut a bel a sawt penpen leh nai 2 sangin ah hong sawt zaw lo ding hi cih tua gen masa nuam ing. Nai 2 hong val khol lo ding hi ci hi. Dena i Lai Siangtho simna sungah hih thute khit ciangin mang sungah Topa thu Abraham tungah hong tung a, Abraham aw, lau kei in, keimah in lauhuaina panin ah nang ka hong hu ding a, na thaman lian mahmah ding hi, ci. Ahi zongin ah Mang Lai Siangtho sungah hih tengah a kilet lo kammal khat na om a, Abraham, don't be afraid, I am your shield, ci-in ah, lau kei in, na kidalna lum ka hi hi, ci-in ah na om ahih manin ah, tuni in ah ei Zo Lai Siangtho sungah om ta kei leh tua Mang Lai Siangtho la in ah i thulu ding pen kidalna lum ci-in ah hong puang ka hi hi. Leitung khantohna zui in ah kum 321 sung i et tak ciang leh leitungah khantohna a kinawk mahmah bangmah in ah lungmuanna tawm mahmah hi. Thupiang Lapiangte i et tak ciangin ah dikuat patauhna vive hi in ah, mite pilna tawh hih thute bangci dan in ah phisian ding cih nangawn i theih loh thu le la tampi tak om a. Tu ciang dong a kibuaipih ahi Malaysia panin ah Sengama leng van, a leng ding vanleng bang koi tengah om hiam? Tu dong huih lak a leng lai maw? Ahih kei leh tui sungah tu maw cih zah dong a kithei lo ding a lamdang thu khat hi a. Lawmte khat in bel a laisai lamdang hiau kei. Tua vanleng pen maw, rapture tunga vantung a kahto hi. Ei tua nuai-a om lai teng bel vangam ngah lo, rapture hun ah a pa lote hi lel hang ci a hi. Khawng hi takpi ding hong lauhuai sa. Peuh hi thei mai ni khat veve. Pasian thu i gen kankan hang tua dan khawng peuh a siate mahmah dong tu bang gen lailai in ah vantung khawng ah kila ding pawlkhat khawng ah kila khin ai tam cih zong lauhuai hi. Sangnaupang tampi a tuanna South Korea te maw, tuipi sungah tum in ah tu ciang a luang 180 bang kilakhia zo ci. Lauhuaina vive. Gam thupi ah tua bang lauhuaina a om mah bangin ah ei Zogam, i Tedim gam, ei mi sung mahmah zong launa tawh kidimna om ahih manin ah lipkhaphuai takin ah nunglam deuh sungin ah Tedim ah khangno pa pila nih amau le amau kivui awk hi. Khat pa pen kum 30 val deuh thapan a, zawng kisa nuam ah men mailam nuntak a ding ngaihsun zo lo ahih manin ah kihta lau in ah leitung pan pusuak hi leng uh in teh cih ngaihsutna tawh kivui awk. Khat leuleu kum 20 zong pha lo, kum 19 khawng pha panin ah a zi nei zawh kha thum khawng hi pan. Lungkia in zawng kisa in mailam kalsuan nadingah a kidal nading bang lum in hong kidal, kei hong dal ding hiam cih kidal nading, kingak nading nei lo ahih manin ah amah le amah kivui awk le. Zan deuh ni sanggampa Thang Khai Singapore ah tua vai mah hi kha ding. Innsung nuntakna vai mah hi kha ding. Belh ding, lungmuan nading lum om lo ahih manin a nuntakna bei in huih lakah mangthangin bangmah thei nawn kei leng hih ka haksatna teng bei ding hi cih ngaihsutna in ah amau le amau a hun tung nai lopi in ah leitung hong nusia na hi maw? Tua bangmah in ah tuni in zong sanggam u le nau, nu le pate, Pasian cihmuanna nei kei lehang i lungsim sungah nisimin lungbuaina, patauhna, launa tawh a kidim mi tampi tak om kha ding hi. I lungsim sungah ngap kei si nge, hih vaipuak ngap kei si nge ci-in ah lungpatauhna, launa tawh a kidim mi tampi tak om kha ding hi. Tua pen leitung ngeina hi, leitung ngeina hi. Leitungah mihing khat i hih nak leh launa, dipkuatna, patauhna pen a kinei ciat hi a. Lau khat zong nei lo cih mi pen om khol lo kha ding hi. A zenzen in a om khak leh tua pen a tumdang deuh hi ding a, a val lua maw, ahih kei leh a kicing lo deuhte maw cih khawng hi ding hi. Leitungah mi hangsan ei, lau kei ei, hia pa galhang ei, hia pa sepna sem ngam ei, hia pa hang taktak ei i cih mi hangsan Hitler te ahi zongin, Napoleon te ahi zongin, tu laitak Aung San Suu Kyi te ahi zongin ah gam makai mi tampi takte pen launa a neih loh mana a tua ci gamtat hi het loin, amau zong mihing mah ahih manin launa nei uh a, ahi zongin tua a launa uh a pualam mite a theih het loh dingin ah selcip zo ahih manin mi hangsante hi ci-in ah lungsim lam a siam mipilte in gen. Kei zong lau ing. Nang zong lau. Ahi hangin ah thu le la khat pongpong a om ciang tua i launa selcip zo a, hangsan takin ah, ahih kei leh a hangsan tawh kibang a i kalsuan tampi tak om hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Pasian in a mite a hopih ciangin ah lau kei in cih kammal pen mun tampi takah mu hi. A hang om hi. Bang hang hiam cih leh, dena i gensa mah bangin ah launa cih pen mihingte hong cih, hong khih cih ahih manin ah, mihingte nuntakna sungah launa, linna, lungkhamna, patauhna tawh kinungta. Lau kei in hong cihna tungtawnin Pasian in ah tua mihingte launa thei ahih manin ah, lau kei in ci-in ah Pasian in tha hong pia na hi. Tua tungtawnin ah lau kei in cih Pasian tha a piakna kua nuntakna tungah en leng hi ding hiam cih tak ciangin ah, Abraham i nuntakna tungtawnin ah themkhat etsuk dingin ah ngaihsun hi hang. A khatna, tapa khat bek neih nadingin kum tampi tak a ngak Abraham. Abraham i cih Abraham pen a pualamah i muh khak hi zenzen lo. Kei zan in ah Abraham tawh kimu veng aw ci-a i kimuh khak hi lo a, amah tawh i kimuhna pen koi teng hiam cih tak ciangin ah Lai Siangtho sung pan hi. Lai Siangtho i sim ngei kei leh tuni ciang dong Abraham tawh kimu kha khol lo ding hi. Lai Siangtho i sim leh Lai Siangtho sung panin ah Abraham tawh kimu kha hang a, Abraham tawh i kimuh hunin Abraham pen khangno nawn lo in ah kum 75 bang pha ta hi. Tu laitakin ah khangthak hun ah kum 75 cih pen khangno lo tangtang nawn lo. Pute sayen a lut ta hi a, zong kum 75 a nungta ding zong mi kikhat pian a, kum 70 val ahih leh khansau ei, thupha ngai a kici hi mai. Ahi zongin ah Abraham te hun lai-ah tua sang nuntakna sau zaw i tam, kum 75 gual pen tua papila, a kipapila thak, a hatsan mahmah laitak, a kimuansan mahmah laitak hun khawng hi kha leh kilawm hi. Tua in ah Abraham pen koi tengah na teng hiam cih tak ciangin ah Ur khuapi ah na teng a, tua hun laitak Ur khuapi cih pen khua thupi mahmah khat hi khin hi ci. Tuma kum 4000 lai khawng hi, kum 4000 lai khawng hi. Tua Ur khua ah tua hun lai-in ah mi pen 250,000 bang pha khin a, laisinna sang lian mahmah university zong om khin hi ci. Laibusa zong lianpipi om in ah, leitung mun tuamtuam pan sumbawl sumzuakna tawh kisai in ah a laizang pen ahih manin ah, leitung mi tuamtuam zong tua Ur khuapi panin ah sum nei sum zuak in ah thupi mahmah hi, ci-in ah tangthu khante in ah a gen. Tua munah Abraham a na teng hi a, amah zong mite le mipil, micim le micithei khat ahih manin ah Ur khuapi ah amah pen mi theihkhak, a minthang mawh lo, mi mawkmawk ahi lo hi tua hi. Tua hun laitakin ah Pasian pen Abraham tawh na kimu a, Abraham tawh Pasian a kimu hun laitakin Abraham pen tangval hi nawn lo a, a zi Sarai, Sarah na nei khinin, ahi zongin ah ta na nei nai lo hi. Tua thu pen Piancil a lian 12 a neu 1 pan 3na sungah kimu thei hi. Tua kimuhna hih ci bangin ah Lai Siangtho sungah kigelh hi. Topa in Abraham kiangah, na gam, na beh le na pa inn panin nang kong lak ding gamah pai in, thupha a ngah dingin minam lian khatin nang hong bawlin thupha hong pia-in na min kong liansak ding hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsiate ka samsia ding hi, ci-in ah Abraham tungah Pasian in thu na pia hi. Tua khit nung ciangin ah Pasian tawh kihoto zelzel in ah, Piancil a lian 13 a neu 16 ah Pasian in Abraham kiang kamciamna pia leuleu in ah, na suan le na khakte leitung leivui zahin tampi ka phasak ding hi, ci-in ah Pasian in ah kamciamna pia hi. Pasian in suan le khak tampi nei ding cih kamciam a piak zawh kum 10 bang thakhat thu in ah hong cing ziau napi in ah, Abraham le Sarah te kikal, ahih kei leh amau nupa sung panin ah suan le khak neih ding pen hong dum den nai het lo hi. Abraham zong kum 85 bang hong pha ta in ah, Sarah zong ta neih theih ding hun hong kheng hi mai hi. Patau mahmah ta uh hi, amau zong lungkham mahmah zong lau. Ei mite bangin eh, Pasian in hih bangin kamciam hong pia napi in ah ta nei thei lo hi teh, bangbang ahi zong, hia nu thu ngen thei ci ve aw. Hia pa thu ngen thei ci ve aw. Hia nu thungetsak ngah ci ve aw, ci-in ah thungen thei phadiak te kiangah kipai ding a, tuate i muan phat kei leh zong, hia pa i, hia khut lamen pa, hia aisan phat aisan leh hih thute man thei, tangtung thei ci ve aw ci-a thungen theite, aisan siam, khut lamet siamte kiangah pai kha ngel ding hi. Zong a pai ngei om in ki-um mai, siam gen leh maw. Thupha i ngah nop manin ah thungen thei a cihte thu a ngensak zong om ni. Tuate zong muang zo lo phial in ah, lam gei ah ahih kei leh khut lamen minthangte kiang a pai zong om ni. Patau, lau, ngaklah i hih manin ah, Pasian tungah lungmuanna nangawn nei zo loin, i nuntakna sungah a lamdang tuamtuam i lamet hun zong om ding hi. Abraham te nupa zong tua ci ding uh ahi ve. Tua hun lai-in zong, aisan siam tuamtuam zong amau paina kimah om kha ngel ding hi. Ahi zongin ah, muang ken ka na hih manin ah, Piancil a lian 15 a neu 1 ah Pasian in, "Lau kei in Abraham aw, keimah in ah na kidalna lum ka hi hi," ci-in ah Abraham tungah thu pia hi. Tua ding tengah en pak leng a kal hel in ah kidalna lum i cih pen bang ahi tam? Lum i cih tak ciangin ah, tu-in ah bel en thei khol lo in ah, i pu i pa hun lai-ah amau gal a kido tak ciangin ah, namsau tawh, teipi tawh, thau tawh cih bang ahih manin ah, amau a khak loh nading, a kidal nadingin ah lum nei uh a, tua pen, tua tawh a awm ahih kei, a lu ahih kei leh, thaltang, namsau, teipite a paina munmun a dal nadinga a na kibawl hi. Pasian in ah, nang pen ka kidalna lum, Pasian in ah kei pen na kidalna lum ka hi hi, a cih tak ciangin, tua gal i sim tak cianga, i pumpi galte i gal hiamin hong khak loh nadinga i kidalna lum, i awm ciang bek hong dal zo, ahih kei i luzang ciang hong dal zo, ahih kei leh a mun khat ciang bek hong dal zo lum neu a gen hi loin, Pasian i kidalna lum hi cih tak ciangin ah, i luzang si panin i khepi muk dong a liah, dawimangpa i galvante in ah themkhat zong hong nawngkaisak zawh loh nadinga hong liah, hong dal zo lum a cihna hi. Topa min thang ta hen. Tua pen Pasian eima lum hi. Tua ahih manin hih munah thangahhuai ka sak mahmah leh, hih munah lungkimhuai ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian in Abraham kiangah, "Lau kei in, na kidal nadingin ah lum ka hong pia ding hi," na ci lo. "Lau kei in, na galte na zawh nadingin ah namsau ka hong pia ding hi," ci lo. "Lau kei in, na launa pan na suahtak nadingin ah temta thal kong pia ding hi. Na kidal nadingin ah suangtum kong pia ding hi," ci lo. "Lau kei in, keimah in na kidalna lum ka hi hi." Topa min thang ta hen. Pasian pen i kidalna lum. Tua pen Pasian in ah Abraham tungah tuma kum 4000 lai a na gen hi. Tua Pasian pen tu dong mah eite Pasian hi. Tua Pasian pen tu dong mah kikhel lo hi. I lau hun ciangin, "Lau kei in ka tanu aw, keimah in na kidalna lum ka hi," hong ci. "Lau kei in ka tapa aw, nang a ding kidalna lum kong pia ding," hong ci lo a, "Lau kei in ka tanu, ka tapa aw, keimah in na kidalna lum ka hi. Na launa bang hiam hong gen in, hong theisak in," a ci. Pasian pen tuni-a i biak Pasian. Tua ahih manin ah, a lian mahmah, vangliatna khempeuh a nei, leitung vantung a bawl Pasian pen i kidalna lum ahih manin ah, eite a dingin ah i lau ding lau bangmah om lo hi. Tedim Labu 359 ah bang ci? Ei lamah Pasian hong om peuh leh kua in ah hong zo ding hiam ci. Tua pen Pasian i kidalna lum na hi hi. Pasian in ah teltakin ah hong gen a, keimah in ah na kidalna lum ka hi hi, hong cih khit nungsang ei pen Pasian kidal, Pasian i lum nuai-ah muanhuai taka a na om i hihna pen tuni in ah a kiphawksak nuam hi a. A nambat thumna ah, bang hangin ah Pasian in i thungetnate hong dawng pahpah lo tawh kibang hiam cih ngaihsut dingin ah lunggulh ing. Nambat nihna, den in a kidalna lum hi. Nambat khatna ah tapa khat a neih nading Abraham kum tampi tak. Abraham tungah Pasian in ah suan le khak tua zah na nei ci napi in ah, thakhat thu in ah suan le khak pia pah lo a, kum tampi tak ngaksak. Tua mah bangin ah eite zong hun khat ciangin thu i nget tak ciang i thungetna pen Pasian in hong dawng pah khol het lo a, i lamet loh laitak khawng ahih kei leh a na la, a na tuam dang khat khawng tawh Pasian in ah hong dawng cih zong om thei. Bang hangin Pasian in i thungetnate hong dawng pah lo tawh kibang hiam? Abraham tangthu i et tak ciangin ah Pasian in ah Abraham a hopih hun lian in ah Abraham pen kum 75 pha khin a, tapa taktak Isaac a neih ciangin ah Abraham pen kum 100 hong cing hi ta. Tua ahih manin ah kum 70 panin ah kum 100 ngak ahih manin ah kum 25 sung tapa khat bek a neih dingin ah Abraham in ah a na ngak na hi. En i ngak zo ding hiam? Ei bel i deih om leh tu tawm a ngen, tu tawm a i ngah kei leh a phun a ciak pahpahte ki. Abraham in ah ngak hi. Pasian kamciam a tangtun dong kum 25 sung na ngak a. Tua ahih manin ah tua bang hangin ah Pasian in i thungetna hong dawng pahpah lo tawh kibang hiam cihna sungah hong dawng pahpah lo tawh a kibatna a hang nam thum om a, tuate ensuk pak lehang. Nambat khatna, i sungah thuakzawh hatna a khantoh semsem nading hi. Pasian in ah i thungetnate hong dawn pahpah lo pen i sungah thuakzawh hatnate a khantoh semsem nading hi. A zenzenin Pasian in thungetna khempeuh khatvei i nget phetin ah hong dawng pah ziauziau hileh thunget kingah baih lo dingin Pasian upna muanna zong hong dai mahmah pah ding hi. Mihingte deihna a zui Pasian hi lele ci lel ding, mihingte in Pasian pen neu le nuam lai kha ding hi hang mihingte. Ngah kei leng lah i deihna hong zui lo Pasian ci zel, Pasian tungah khasia nuam. I nget khempeuh ngah ziauziau leuleu leng lah hih Pasian kinah kei i deih khempeuh hong pia khem lo tua ci kha lai ding. Pasian ahih mana mihingte hong it hi. Pasian hi kei na mihing hi zen leh mihing khat le khat pen ki-it nading tawmsa mahmah hi. Ei kihoihsak, kipuahpuah, kithumansak, kithusiamsak, kithupisak, i lungsim pen tua kimu thei lo a tawm khatah i lungsim pen sia mahmah mah hi. Pasian a ding it huai het lo. Ahi zong tua pen Pasian in hong it mahmah in ah hong pampaih sam lo in ah a tapa Jesu Khazih nangawn hong sawl in i mawhna teng hong gum hi zen. Khat veivei Pasian itna ngaihsun leng thupi ngaungau le mihingte Pasian hong it tak hi, it ding a kilawm hiam cih ngaihsun leng a kilawm het lo ahih lam pen kiphawk tektek hi. Thu ngenngen in ngah loin i ngah loh ciangin bangci hiam cih Pasian deihna hi mai lo ding ci niang nawn se hi. Pasian deihna hi mai lo ding hi. Ei a thupi mahmah dana kituan. Tua ka thunget pen ngah mahmah lo, a tawpna ka nget pen ngah lo hi pen Pasian deihna hi mai lo i cih teh lungdam taka Pasian deihna sungah a lut hi lo in ah, i thungetna ngah lo i hih manin ah Pasian pen a mawhsak kampau hi lel. Tua ahih manin ah i phawk ding thu ka deih khat in ah bang hiam cih, Pasian in ei deihna hong piak ding i ut a om mah bangin ah ei tung pan zong Pasian in deihna hun khat nei ding hi cih pen i phawk ding thupi. Ei i deihna bekbek ngenngen. Sia Thawng No ngen, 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 tete ngen, nungte banga ngen, ci zen ahi. Ei mite bek, i deihna bekbek ngen. Ahi zongin ah, Pasian in kei tung pan bang deih ahi tam cih peuhmah ngen phawk kha ngei loin, ngaihsun ngei lo, i ngetna, i nget, i deihna, i ngah loh takteh, Pasian deihna hi mai lo ding hiam? Ci-in ah, khasiatna, mawhsakna tawh kipau kha thei. Agi hangin kum 25 siuseu ngak hi. Ngakzawhna le thuakzawhna bangzah ciang nei hiam cih Pasian in Abraham tungah sinsak phot hi. Pasian in i deih khempeuh, i nget khempeuh hong pia meimuai khol lo ding hi. Hong sit phot dinga piaktak hong sak leh hong pia pan kha ding hi. Tua piaktak sa lopipi i ngah a om khak zenzen leh tua pen Pasian hong piak cih pah zonga lungmuan luat ding hi lo a, hong pia thei a dang tampi om lai hi, kidop mahmah ding hi cih ding hong hi zaw mai kha ding hi. Tua ahih manin Pasian hong sit hi, piaktak mah hiam, thuak zawh hatna nei mah hiam ci hi. Piaktak mah hi, thuak zawh hatna nei mah hi a cih ciangin ah hong pia pan hi. A nihna, Pasian vangliatna a kitel zaw a muh nading. Pasian vangliatna a kitel zaw a muh nading. Paul in Rom a lian 4 a neu 18 pan 21 sungah Abraham tangthu pen hih bangin ah na na gen kik hi. Lai Siangtho sungah na suan na khakte aksi zahin tam ding hi ci-in a kigelh mah bangin, tua banga a pian theih nading lametna om nai lopi mahin Abraham in umin lamen ahih manin minam tampite pu a suak hi. Abraham kum 100 bang pha dekta a, a si dekta ahihna le a zi Sarah a cinna thute a theih hangin a upna kiam tuan lo hi. Amah in Pasian thuciamna muanlah dingin ngaihsun lo a, a upna khahsuah het lo hi. A upna hangin thakhauh semsem a Pasian a phat hi. Pasian in a thuciamna tungsak zo taktak ding hi, ci-in a muang hi. Ci-in ah Paul in Abraham i muanna upna a neihna thu Rom ah lai khat sungah hong pulak hi. Kum 25 tawntung Abraham ngak ngiungeu a, midangte in ah na khua na tui Ur gam panin na neihsa na nu na pa inn, na van na lo gam, na gante nusia in na paikhiatna a hang taktak bang ahi a, hong gen dih ve, Pu Abraham aw, ci-in ah dong hileh Abraham in ah bang a ci dawn tam? I maw, ka Pasian in ah hih pan paikhia lecin na suan na khakte van a aksi zah le gungi a seh le a zah suaksak ning hong ci a, thupha hong kamciam a paikhia hi, a ci ngam tam? Tua cih leh koi ah na suan na khak, nang ta nei maw? Nei nai lo. Tua leh nang na Pasian muang maw? Muang men a ci ngam tam? Ei ding kituat le ah dawn kik ding haksa mahmah kha ding. Kum 20 bang, kum 25 bang, tua bangin na Pasian in kamciam hong piak, kum bangzah pakin ahi a, Pu Abraham aw, ci-in ah tua omna mun a ten lo hi, tam sam kei hi, kum 20 val te hi, ci niam mual pong ding a, i dawndan nuam khol lo ding hi. Abraham a dawndan nuam khol lo ding. Ahi zongin ah Abraham in ngak kinken hi. Piancil a lian 15 sungah Pasian in ah Abraham i tapa nei ding, a suan a khakte van a aksi dang tam ding cih kamciam pia napi in ah Piancil a lian 16 a tun ciangin ah vai pawlkhat hong kilaih ciciat ahi. Leitungah hih ci-in a huampi in en le, numei le pasal tehkah le numei pen pasalte sep zawh loh tampi tak a sep zawh a om mah bangin ah numei pen a tamzaw in a ngaklah nam hi. Na pongpong khat thu ngen le tua thu ngen a tangthu ning ngaklah phadiak. Ai dia. Tua a ngaklah phadiak mah bangin ah, Eden huan sungah gulpi in a khem takteh, hih singgah zenzen ne le uh cin, Pasian in amah zah na pil nading uh a deih loh man na kinong cin, amah zah pil sia le pha thei ni a cih teh, pil nuam ngaklah ahih manin ah, Eng ua pen tawn pah siusiu in ah tua singgah pen ban kha lo a lo geigei hi ci ahi. Zong a singgah pen bat tuak khol lo hi. Tua mah bang a Pasian in kamciam pia napi in ah, Abraham tang khol lo napi in ah, a zi Sarah pen ngaklah kei a tun kei, kum 90 bang val, ka ni in zong nei thei nawn lo, ta zong nei thei nawn lo ding a, Pasian le suan le khak nei ding ci maw, koi pan hong pai ding ci, patau lo ta, ngaklah lo ta ahih manin ah, a zi Sarah in ah suan le khak a neih theih nadingin ah Abraham kiangah, hiah va pai inla, ka silanu Hagar tawh va lumkhawm in, ci-in ah thu pia ngeu mawk. Tua laitakin a silanu Hagar i cih pen kum 40 zong a pha nai lo, Ethiopia minam khawng hi dingin vom hoih hilhial dingin ah, no sitset ding ahih manin ah, Putek Abraham zong heihai suk om hithiat ning ci lo, putek mahmah kum 100 bang pha ding hi ta. Tu hithiat ning ci se loin, a khan tawntung Sarah, a zi Sarah i thusawl khempeuh ah tua sawlna mah man nopsa pen hi ci zen ahi ve. Ka zi in hong kilehkik man uh, tena ka cih pen ka cih mawkmawk hi, ci, a cih khak ding nak lau khia mahmah in ah, va zuang len in ah, len phei pah lian hi ci mawk in ah. Ahi zongin ah Pasian kamciamna tungtawnin a kilam suan le khak hi lo ahih manin ah, Abraham in a silanu Hagar tawh suan le khak a neih hangin Pasian in Abraham gamluah dingin ah na koih tuan lo. Mihingte ngaihsutna tawh Pasian kamciam tangtun theih nadingin ah a huh sawm uh hangin tua huhna Pasian in ah na letkhan lo hi. Letkhan lo bek tham lo, amau innkuan sungah buaina nasia takin ah hong piang zaw mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian in kamciam a piak leh ama kamciam pen a tangtungsak zo Pasian hi ci-a a vangliatna a kilat zawk nadingin ah Pasian i thungetna, i deihnate hong pia pahpah khol lo hi cih i phawk dingin ah a kihanthawn nuam hi hang. A thumna ah Pasian sungah muanna upna a thukzaw a neih nading hi ci. Hebru a lian 11 a neu 1 sung en lehang, upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi ci. Hebru a lian 11 a neu 11 mah, Sarah ta a neih theih hun ding bei khin napi-in amau tungah thuciampa zuau lo ding ci-in Abraham in upna a neih hang mahin Sarah gai-in ta a nei hi ci. I upna, i muanna a thukzawk semsem nadingin ah Pasian in i thungetnate hong dawng pahpah lo na hi kha thei hi ci. Tua ahih manin ah tua Pasian i sungah i upna, i muanna a khan semsem nading Pasian in ah hih pa pia pah leng, hih nu pia pah leng hong muanna kiam kha leh hong cih hun zong om thei ding a. Tua mah bangin ah upna a sittelna in ah Abraham te nupa sungah kum 25 bang a na sit a, a na dek na hi hi. Hih tawh kisai in ah, lau kei in, keimah in na kidalna lum ka hi hi ci-in ah Pasian in na gen a. Launa tawh a kidim Abraham lungtang sung panin ah Pasian in ah lungmuanna na pia, upna na pia. Tua mah bangin tuni-in ei sungah zong Pasian hong pia. Lai Siangtho lui i et tak ciangin ah Pasian in ah bang na gen hiam cih tak ciangin, Mosi tawh Pasian kimu in, Mosi in ah, tua hi leh nang kua na hiam, ka mite kiangah kua hong ci ding ka hiam a cih teh, Pasian in ah, keimah in kei ka hi hi. I am who I am, I am what I am, na ci. Pasian pen Zomite i khangelh hi hia. Pasian a min gen peuhmah lo, kei ci. Pasian pen Zomite hi kha ding ka cihna, Zomite zong i min gen ding haksa sa mahmah hi. Phone kiset, hello, kua, kua na hia, kei. Aw, kua na sapsak ding, tua na sapsak bek hehpihna, aw, kua nong sapsak ci ding hia. Ka na ci dia. Na sam le lo phamawh kei, sam le te thei len ka kiho leng. Nang kua na hia, keimah hi nge. Pasian hi ding, na Pasian hi ding. Keimah in kei ci ai te maw. Nopna dahna ah thusat utna tu mi hong pai. Sum hong pia. Kua ci ding, thei lel ni cia. Nupite bang, thei lel ni cia hi, ci. Min gen ding pen haksa mah. A kei lo nong thei lo mah ci ngawm lai khat khat in a hap lai mah. Ka da dih maw. A nang minthang lo mahmah, zai sam lo cina kua in thei dia ci nop pua mai. Hong thei lo hi mai ning e. Minthang lo khol lo hi ni ciang thei keng va cih ding ngaihsam. Zomite pen min kipulak ding haksa sa mah. Kipulak sunsun le hang min pia kipulak ding haksa sa kankan la. A min pen bang hiam cih thei lo. Bawino peuh ci pong. Tawinu peuh ci. Nunu ci. An sungah min nei i om khak leh ang maisak un. Nu Tawng peuh ci, Pi Kang peuh ci. A min taktak uh bang hi mawk hiam tu dong kithei lo ahi. A min pen a lamdangpi hi. Zomi, Pasian pen ei Zomite i pu khat na hi kha ngel hi. Mosi in ah, tua leh nang kua hong ci ding ci. Kei Pasian hi peuh ci suk le ho. Ka min pen Lau hi khong ci lel le zong bang ci. Ci se keimah in kei ci tentan se. Ahi zongin ah, Zomite in ah keimah hi nge a cih leh Pasian in keimah hi nge a cih bel kinahlam nan mahmah sa mai. Zomite in keimah hi nge a cih pen a min uh a gen ngam loh man hi lel in. Pasian in keimah in kei cih teh, zani tuni a tawntung a kikhel ngei lo keimah hi. Abraham hun lai zong keimah hi, Topa Jesu hun lai keimah hi. Ai a, kum 3000, kum 4000 hun lai zong kei, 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 kei hi a tawntung kei a cihna hi. Tua kei a cih keimah in ah na khempeuh a piangsak pa hi a cihna ahih manin ah, Zomite na khempeuh piangsak nai lo i teh kei ci nawn nai in ah, kua na hiam cih leh i min mah gen tangtang leng ci in ah, tunin kihanthawn nuam hang. Pasian in ah, keimah in kei a cih tak ciangin ah, ama tungah mi khempeuh a bawlsa na khempeuh pen kingam hi a cihna hi a. Ama kiangah a zuan khempeuh pen Pasian kei ahihna sungah Pasian in a zuan mite khempeuh adingin ah kidalna lum ahihna hong phawksak hi. Tua ahih manin ah Pasian in keimah in kei hi ing, keimah in na kidalna lum ka hi a cih tak ciangin bang a cihnopna hiam cih. Na thazawngkhal laitakin, na thanem laitakin kei kiangah na hong pai leh keimah in na thahatna ka hi hi. I am your strength, hong ci hi Pasian. Na meidawi laitakin, na lau laitakin kei nong zot leh keimah in na hansanna ka hi hi. Na kidalna lum ka hi hi, na hansanna ka hi hi, hong ci. Dam loin ngap loin lupna tungah omin cihna hong thei loin na om laitakin na lungsim takpi tawh kei kiang na hong pai leh keimah in na cidamna ka hi hi, hong ci. Lamet bei in zingah thai-ah bangci ding cih tel loin lungmangin na lampi ding nial in na om laitakin lungsim takpi tawh Pasian kiang na pai leh Pasian in keimah in na lametna ka hi hi, hong ci. Kisapna nei-in na khempeuh nang ading kicing loin na khempeuh a kisam na hih laitakin lungsim takpi tawh Pasian kiang na pai leh Pasian in keimah in na kisapna hong sikpa ka hi hi, hong ci hi. Lungsim suakta loin, pumpi suakta loin, kumpite mat ahih kei leh leibat thangbat tawh lungkhamin sinkhamin suakta loin na om laitakin lungsim takpi tawh Pasian kiang na pai leh Pasian in keimah in nang hong suaktasakpa ka hi hi, hong ci hi. Lau in lingin kei bangin hong hu ding hiam, kei bangin hong dal ding hiam ci-in lungkhamin na om laitakin lungsim takpi tawh na pai leh Pasian in keimah in nang hong dalpa ka hi hi, hong ci. Mawh kisa in, khial kisa in, khitui naptui tawh mawhna sungah kiden na om laitakin lungsim takpi tawh Pasian kiang na pai leh Pasian in keimah in na mawhna hong maisakpa ka hi hi, hong ci hi. Dahin kapin lungneu in na om laitakin lungsim takpi tawh na pai leh Pasian keimah in na kipakna ka hi hi, hong ci. Zing a thai-ah bangci ding cih mailam tawh kisai bangmah na mailam kalsuan ding khim zingin omin, na mailam na phutkhak ding na tel loh lung a na om laitakin Pasian kiang lungsim takpi tawh na pai leh Pasian in keimah in na mailam ka hi hi, tuni-in ah hong ci. Tua ahih manin ah upna i cih pen bangbang haksatna tuak ta lehang Pasian muanna, Pasian tungah kingah kinkenna hi. Abraham in Pasian kamciam tangtung ding hi ci-in muanna le upna neih manin lau loin ngakin tua mah bangin ah Pasian a kamciam tangtungsak takpi hi. Sen gamah mission a pai masa hi Hudson Taylor in ah 1895 kum in ah China Inland Mission cih kipawlna na phuan a, tua hun lai 1889, 1900 kikal pen Sen gamah tualgal nasia mahmah in ah piang ahih manin ah missionary pai khempeuh a tamzaw pen kiman, pawlkhat kithat in ah Hudson Taylor zong a kiman pawlah pai kihel ahih manin ah thunginn sungah kikoih hi. Tua thunginn sungah a om laitakin ah a omna thute a pusuah khit tak ciangin ah hih ci bangin ah na na gen hi. Tua thunginn sungah ka om laitakin ci hi. Lai ka sim thei nawn kei hi. Thu ka ngaihsun thei nawn kei hi. Thu zong ka ngen thei nawn kei hi. Ahi zongin ah Pasian tungah muanna ka nei veve hi, ci. Nu le pa, u le nau, kuamah peuh Lai Siangtho nangawn i sim zawh loh zah liangin i lau hun, i lungkiat hun om kha ding hi. Pasian thu nangawn i ngaihsut zawh loh zah dongin i lungkhamna, i lungkiat hun, maban a bil hun zong om kha ding hi. Thu nangawn i nget zawh loh hun om kha ding hi. Tua bang hun ciangin bangmah i hih zawh loh hangin Pasian in ei a ding geelna hoih nei hi, ci-in ah i theih ding tua thupi hi. Lau kei in, Pasian tate aw, lau kei ni. Tuni-in bang hong piang ding cih kuamah in thei lo hi. Zing ciang zongin ah bang hong piang ding cih zong kithei tuan lo hi. Ahi zongin ah Abraham tungah kamciam a tungsak Pasian pen tuni-ah eite Pasian mah hi lai hi. Pasian i theihna le ama khut sung, ama phalna tawn masa loin eite tungah bangmah thu le la hong piang tuan lo ding hi. Na lampi a bil le Pasian muanna le upna tawh kalsuan veve in. I lampi a bil le Pasian muanna tawh kalsuan veve ni. Gitta note a nusia lo Pasian in tuni-in ei zong hong nusia lo ding hi. Ei a dingin Pasian i kidatna lum hi. I kidatna lum hi tawntung ta hen. Topa in minthanna ngah ta hen. Lungdam hi. Hong siasak thei ding gal khempeuh ei tha ei ngal hong muang loin hong dalpih ding i kulhpi, i belhpi ahi nam thum pawlkhat Pasian kiang panin a nuntakna hong pia i Topa Jesu hehpihna thupha, a Tapa khat neu hong pia i Pa Pasian hong itna le nisimin zawntawm dinga hong koih lo a hong kalsuanpih den Kha Siangtho ompihna in hih laitak a ding note khempeuh tungah a thakin hong tung henla, tatsat loin hong paisuak ta hen. Amen.